Hola, la letra L en inglés tiene diferentes sonidos. Veamos cómo pronunciarla al principio de palabra. Es igual que en español y se dice liga, letra, lottery, language, lion, lane, level. Esta palabra vale que la aprenda, tag. Es la etiqueta que cuelga a la ropa, por ejemplo, pero es algo que cuelga, tag. Liquor. Aquí encontramos la letra L al final de palabra y se dice real, central, local, general, total, normal, mental, intelectual. Aquí aparece la doble L. En el alfabeto inglés no existe la L, pero utilizan la doble L y pronuncian como si fuera una sola. Se dice intelligent, excellent, locally, generally, totally, normally, tall, call. Palabras de inglés terminadas en doble L son muchas. Ampliación de este video entrando a este blog.